Cześć, witajcie. Dzisiaj zrobimy trening Surya Namaskar, czyli powitanie do słońca. Nie jest już to trening dla początkujących. Trzeba sobie przerobić te pierwsze lekcje, żeby przejść do powitań do słońca i podobnie jak Vajrasana jest to bardzo potężna sekwencja już pozycji w jodze i tu są już pewne przeciwwskazania, o których sobie opowiemy w trakcie ćwiczeń. Dzisiejsze wideo będzie dla osób, które chciałyby się nauczyć powitań do słońca, ale po prostu nigdy nie miały z tym styczności. Będzie to trening, który pokaże, jak to robić i będziemy jak zwykle sobie trochę opowiadać o tych ćwiczeniach. Jest to ćwiczenie znów dobre na zimowe wieczory, na zimowe dni. Jest ćwiczeniem energetyzującym tą życiową energię w nas i pozwala zbalansować kanał Pingala, czyli odpowiedzialny za ten przepływ energii słonecznej. Ona jest, my jej nie widzimy i to jest dla nas zachodnich kultur właśnie specyficzne, że my często potrzebujemy jakichś wyników badań, żeby w coś uwierzyć, ale to po prostu są rzeczy jak sygnał docierający do naszego telefonu, czy związek między Ziemią a Księżycem, który reguluje pływy na wodach na naszej planecie. Tak więc my energię docierającą ze Słońca wdychamy i jest za to odpowiedzialny ten kanał i te ćwiczenie pozwala nam regulować ten kanał. Jest to powitania do Słońca były później dodane do tradycyjnej Hatha Yogi troszeczkę i do późniejszej grupy asan, ale generalnie jest to grupa Sadhasana, która zawiera w sobie 4 elementy jogi, czyli asany, pozycje, pranayama i tu już jest też mantrowanie i medytacja. Na jednym z moich shortów możecie zobaczyć mantrowanie do właśnie powitań do słońca. Ja tak naprawdę zdyscyplinowałem się około 4 miesięcy temu. Robiłem codziennie o wschodzie słońca i gdzieś po około 3 miesiącach, u mnie to tak zawsze jest, po oczyszczaniu, po wszystkim efekty widzę po 3 miesiącach. Właśnie to, o czym mówiłem, po około tych 3 miesiącach właśnie w tym roku przestałem mieć to uczucie senności w ciągu dnia. Nie walczyłem z tym ani nic, jeszcze do tej pory nawet jak robiłem, ale czułem się senny. Robiłem pewne ćwiczenia relaksujące z jogi, ale właśnie w tej chwili cały dzień spędzam i nie mam tego takiego zjazdu energetycznego. Tak więc jest to bardzo potężna sekwencja ćwiczeń, w której odpowiednio też oddychamy. Dla fizycznego ciała to pomaga oczywiście w rozciągnięciu, w wymasowaniu wewnętrznych organów przede wszystkim. Bardzo właśnie poprawi się sylwetka i dużo takich drobnych chorób, bólów odejdzie, ponieważ jak moja sylwetka była taka, no to na przykład i brzucho był taki, no to gdzieś tam te jelito było tutaj w porównaniu do tego, co jest teraz, nerka była tutaj, tak? A tu dzięki tym ćwiczeniom sylwetka się balansuje, bo głównym zadaniem właśnie tych powitań do słońca jest zbalansowanie naszej energii,
ale to ma też związek po prostu, w tych wszystkich książkach jest wytłumaczone też w biologiczny sposób, w fizyczny sposób, bardzo wiele rzeczy i my tu sobie będziemy mówić i ja będę podawał nawet na własnym przykładzie, czy tam już osób, które ze mną ćwiczą i widzą jakieś efekty. Tak więc po prostu, gdy w tej posturze sylwetka się wyrównała, płuca są w innym miejscu, serce, tutaj wszystkie narządy lepiej się odetchnęły przede wszystkim od nacisku tego mojego tutaj ciężaru ciała, tak? I fajnie tu się wszystko ułożyło, tak więc te ćwiczenia, ta sekwencja pozycji ma na celu wymasowanie naszych organów wewnętrznych i jakieś tam dodania nam elastyczności, siły. Joga nie jest po to, żeby to budować, ale to są, ja to mówię, efekty uboczne, tak, jogi. Więc zaczynamy, tak, pierwsza pozycja. Stajemy na przodzie maty, tak, i pierwszą pozycją jest pozycja pranamasana, czyli pozycja modlitewna, coś takiego. Oczywiście my stoimy na przedzie maty, ja będę przodem tutaj niektóre pozycje się przemieszczał, pokazywał co i jak, czyli normalnie stoimy i tutaj najpierw łokcie sobie dopasujmy do tułowia, a potem w pozycji troszeczkę te łokcie odchodzą na bok i powinniśmy lekko jakby czuć ucisk na palcach, tak? Tak się zaczyna, oddychamy. Tutaj z przyłożonymi rękoma możemy czuć ruch klatki piersiowej, czyli już ćwiczymy element tego kontroli oddechu, który ćwiczyliśmy w jednej z lekcji, gdzie ćwiczyliśmy oddech właśnie tutaj partią piersiową i jest wdech nosem, wydech. Lekko możemy palce dociskać, żeby poczuć tutaj ten balans między łokciami. Tutaj osoby, które mają łokieć tenisisty, jak będą naciskać, powinny poczuć wyczuwalny ból. Pomoże im to go skontrolować. Taka zwykła właśnie pozycja. Stopy razem. Tak. Ok, tutaj nie mamy żadnych przeciwwskazań. O przeciwwskazaniach czy opowiedziałem? Nie, będę opowiadał po prostu teraz, ale generalnie ludzie z chorobami serca, z wysokim ciśnieniem, z wrzodami, z przepukliną, z jakimiś zapaleniami jelit i szczególnie z problemami z tętnicą dochodzącą do serca, proszę nie robić albo pod nadzorem jakiegoś kogoś bardzo doświadczonego ale najpierw po prostu, a niektóre osoby będą schorzenia, które muszą sobie po prostu przerobić, jak bóle kostek, kolan, muszą sobie przerobić te pierwsze grupy antyreumatyczne, ale przede wszystkim osoby z wysokim ciśnieniem, problemami z sercem. Proszę nie robić, będziemy jeszcze sobie opowiadać. I tutaj tak stoimy i pierwszym ruchem jest wdech. Uttasuttasana. I tutaj jest tak wydech. Czyli jeszcze raz. Ręce złączone, wdech, idą do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, wdech z wdechem równoczesnym. Tak. Staję już przodem. Do góry z wdechem równoczesnym. Biceps dotyka uszu. Jeśli ktoś nie utrzymuje już w tej pozycji rąk razem, można rozłączyć, tak? To jest dopuszczalny tutaj można, tak? Ważne, żeby na początku próbować biceps prowadzić do ucha, tak więc jest wdech. Zaczynamy głową wodzić za palcami, za dłońmi i lekki robimy przechył. Kto na tyle, ile może, tak?
piękne słońce wyszło i oddychamy w tej pozycji. Najlepiej biceps trzymać przy uszach, bicepsy przy uszach. I tu był wdech, tak? Trzymamy, wdychamy sobie, oddychamy na tyle, na ile możemy. I jest wydech, wracamy do tej pozycji modlitewnej, tak? I to jest ten pierwszy ruch, w którym uczymy się, jak to wszystko będzie działać. Tutaj, tak, może... Ja na początku się dużo nie wyginałem do tyłu, bardzo muszę to ćwiczyć, bo po prostu ze względu na tryb pracy, jaki miałem i tą sylwetkę, zazwyczaj tryb pracy w zasadzie od dzieciństwa, gdzieś tam ta moja sylwetka do przodu, bardziej się pewniej czułem, niż jak miałem do tyłu się przechylić. I tutaj właśnie bardzo dobre dla mnie ćwiczenie. Tak więc jest wdech i wydech. I wdech i wydech. Kolejną sekwencją będzie, już znamy dwie pozycje, tak więc stajemy na przedzie maty. Pozycja między tak, ręce przed klatką piersiową, oddychamy, czujemy, jak klatka piersiowa się porusza i jest wdech, tu już zaczynamy brzuchem oddychać do góry. I tu jest wydech, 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 wydech i zginamy proste plecy, a my zginamy cały tułów w biodrach. Najpierw do momentu, żeby uzyskać 90 stopni tutaj. Biodra, plecy 90 stopni i jak to już ktoś jest w stanie zrobić, to tu jest ok. Bo tutaj się zaczynają pierwsze przeciwwskazania, tak? I z tej pozycji po prostu jeszcze najlepiej by było, gdyby można było dotknąć palcami podłogi, tak żeby stopy znalazły się między rękoma, tak? I kolejnym etapem najlepiej byłoby, gdyby można było położyć całe dłonie. A kolejny etap to, żeby dotknąć głową kolan, tak? I najlepiej kolana mieć wyprostowane. I wdech. Ja tu mówię najlepiej, to po prostu jest cel, do którego powinniśmy dążyć, tak? Jak będziemy sobie robić, to będziemy sobie dążyć do takiego celu, ale teraz jeszcze raz na spokojnie. Wdech do góry. Hasta Uttasana. I wydech Pada Hastasana. Pierwsza pozycja Pranamasana znaczyła poza modlitewna, druga znaczyła ręce do góry, trzecia ręce do stóp, ręce do nóg, do palców u stóp. Pada Hastasana. Tak? I jeśli tak, to jest dla nas po prostu wygodnie, to trzymamy. Tak, trzymamy. Najlepiej głowa, żeby patrzeć przed siebie. Obserwować, co się dzieje przed nami. Tak, i tutaj już wchodzimy w pozycje odwrócone, introwertyczne. I to już wszystkie osoby z wysokim ciśnieniem, z chorym sercem muszą uważać na to, aby serce pracowało tak, że będzie pompowało krew do górnych części ciała, w górę, tak? Będzie też musiało wykonać więcej pracy, żeby wpompować krew tutaj, tak więc nie jest to zalecane. Nie jest to zalecane. Nie mogą robić osoby z wysokim ciśnieniem i chorym sercem. Chyba że pod nadzorem przejdą wcześniej odpowiednią praktykę. Tak? I tutaj
Również tak skupiamy się tutaj, każdy czuje tam, gdzie czuje, wygięcie, skupiamy się tutaj na stawach skokowych, tak? Palce tu nam ładnie zaczną pracować w pewnym momencie, zaczniemy balansować sylwetkę. Tutaj zacznie się wszystko i do góry, wdech i wydech, tak? Znamy już 3 pozycje i teraz przechodzimy do pozycji numer 4. Tak więc przygotowujemy się, oddychamy, łokcie na bok, dociskamy lekko klatkę piersiową, ręce, dłonie i jest wdech do góry. Wydech. I tutaj, w tej pozycji, tak, ostatnia, która nam jest znana, z tej pozycji musimy tak zrobić, żeby jak najdalej położyć prawą nogę na macie do tyłu. Tak? I tutaj, tu był wydech, tak? Tu jest wdech, tu był wydech, jak schodzimy na dół. Jeszcze przy tej pozycji największe benefity są, kiedy jeszcze maksymalnie wypuścimy powietrze. Tutaj można nawet wspomóc się gardłem w tym przypadku, żeby maksymalnie wypuścić powietrze i mieć wklęsły brzuch. Dobrze, ale robimy dla osób, które robią pierwszy raz, tak więc z tej pozycji musimy przetransportować prawą nogę do tyłu jak najdalej, tak, żeby znaleźć się w takiej pozycji, w której głowa jeszcze pójdzie do góry. I oddychamy. Dla osób, które mają problemy ze stawem skokowym, kolanem i tutaj jakimikolwiek bólami, niezalecany jest pełny rozkrok, tak? I trzymamy. Ważne, żeby głowa była skierowana do góry. My, żebyśmy dociskali lewe udo w tym przypadku do podłogi, prawe, żeby też najlepiej, żeby się obniżało, bo później pozwoli nam to robić szpagat. To jest właśnie ćwiczenie dobre na rozciągnięcie tutaj. Obniżamy, obniżamy udo, palce dotykają maty, a my wyginamy tutaj plecy. Robimy zagięcie. Tutaj na ogół w jodze te zagięcie mamy sobie wyobrażać, jak wygląda ułamek księżyca, ćwiartka księżyca, tak? I takie same zagięcie mamy mieć z pleców, głowa do góry i wdech. I oddychamy. Ok. Wydech z tej pozycji, prawa noga do przodu, głowa do kolan, albo jeśli tylko tak, że palce dotykają maty i patrzymy się przed siebie też, jest ok. Wdech, do góry ręce, zgięcie do tyłu, biceps przy uszach i wydech, ręce złączone między klatką piersiową. I to jest pozycja Ashwasanchalasana, pozycja jeźdźca konia. Teraz kolejna sekwencja. Zrobimy sobie 5. sekwencję, pozycję góry, Parvatasana. Przygotowujemy się, ręce przed klatką piersiową, wdech, wydech. Wdech, prawa noga do tyłu. Głowa do góry. Palce u rąk dotykają maty. Stopa na palcach. Stopa też na palcach stoi.
Głowa do tyłu, tak żeby patrzeć do góry. I tutaj jest wydech. Kładziemy całe dłonie na podłogę, na matę. Jest wydech i lewa noga dostawia się do prawej nogi w jednej linii. Kostki złączone, duże palce razem, stopy razem, nogi razem. Jest wydech. Głowa między ramionami. Głowa między ramionami. Poddaje się tutaj grawitacji do maty. Ręce prosto. I oddychamy. Tutaj też jest pozycja już pół introwertyczna, pół. Tak więc też nie jest zalecana dla osób z jakimiś z chorobami serca, z wysokim ciśnieniem. I teraz wracamy do kolejnej pozycji, tak? Czyli wracamy do początkowej pozycji, czyli pierwszą nogę stawialiśmy prawą, czyli teraz robimy wdech i lewa noga do przodu, do góry i do przodu. I wdech. Odrywamy powoli dłonie od maty, wdech. Głowa idzie do góry, plecy nam się zakrzywiają. Dociskamy prawe udo do podłogi. Wydech, prawa noga do przodu. Głowa do kolan i wdech. Ręce do góry, wstajemy z bioder. Zakrzywiamy lekko plecy, na tyle kto może. I wydech. I wdech. I wydech. Wdech, prawa noga do tyłu. Podnosimy dłonie u rąk. Wydech. Lewa noga do tyłu. Dostawiamy do prawej. Wydech. I tutaj kolejną pozycją zaczynamy oddychać naturalnie. Najpierw kładziemy kolana. Tak staramy się około na szerokość bioder. I bardzo ważne, najpierw kładziemy klatkę piersiową. Tak, szyja moja jeszcze nie leży. Klatka piersiowa pomiędzy dłońmi i kładziemy wtedy brodę na matę. I oddychamy. Na początku może to wyglądać o tak. Tak, może być z czasem tutaj wszystko, mięśnie się wyrobią, zrelaksują i będziemy mogli tą pupę wyżej podwinąć, a ta pozycja jest niezalecana dla osób z wrzodami, z zapaleniem jelit i generalnie jak źle się czujemy na brzuchu, na żołądku, ta pozycja nie będzie dobra dla nas. Te ćwiczenia mają na celu usunięcie toksyn z naszego organizmu i nie możemy go bardziej toksynować. Wydech i teraz wydech do pozycji góry, Parvatasana. Wdech, lewa noga do przodu. Plecy zaokrąglamy. Wydech, prawa noga do przodu. Robimy skłon w przód, głowa do kolan. I tu już widzimy, ta giętkość z pierwszego razu jest trochę lepsza, porównując do pierwszego razu, tak? I też zawsze jak rano robię, to zajmuje ze 3 takie rundy na prawą i lewą stronę, żeby uzyskać jakąś tam elastyczność, z której jestem zadowolony. Jest wdech do góry i wydech.
Ręce przed klatką piersiową, opuszczamy ręce. No właśnie, podczas takich ćwiczeń nie powinienem myśleć o zdobyciu materialnych, fizycznych, widzialnych rzeczy z jogi, ale muszę Wam powiedzieć, że Surya Namaskar, czyli powitania do słońca, są świetnym treningiem, żeby rano przemyśleć sobie jeszcze raz problemy, które mamy do rozwiązania dzisiaj, w ciągu dnia czy w przeciągu tygodnia. Bardzo dobre. Jak wpadniemy w ten taki rytm tej sekwencji, po prostu będziemy sobie robić coś i będziemy myśleć o tych problemach. Naprawdę przez zmęczenie ciała naprawdę poprawimy stan umysłu dla naszych codziennych jakichś tam wyzwań i zadań, z którymi się mierzymy. Tak, z naszymi emocjami. Kontynuujemy, czyli teraz będziemy już zakończać sekwencję. Robimy sobie ostatnią pozycję. Tam była Ashtanga Namaskar, tak? Teraz była 8 punktów i będziemy robić sobie Bhujanga Asana, kobrę i potem już będziemy wracać, czyli będziemy mieli zakończoną całą sekwencję. Przygotowujemy się, łapiemy rytm oddechowy. Ręce złączamy przed klatką piersiową, łokcie do boku. Oddychamy i jest wdech. Wydech. Przechylamy się do przodu z bioder. Plecy prosto. Wdech, prawa noga do tyłu. Palce u rąk dotykają maty, palce u stóp dotykają maty. Głowa do góry. Przechylamy. Zaokrąglamy plecy, szyję. Patrzymy się do góry. Można z zamkniętymi oczami. Wydech, lewa noga do tyłu. Oddychamy naturalnie. Jest wdech. Wdech, wyprostowujemy sylwetkę. Tak? Tutaj, tak jak już mówiłem na jednym z wideo, musimy w pewnym momencie, jak miałem brzucha dużo, to nie czułem. Tutaj musimy poczuć początek naszej miednicy, tak? Tą górną część przednią. Jak ją będziemy czuli, podnosimy lekko plecy, palce stopy ściągnięte, palce patrzą do tyłu, tak? Podnosimy sylwetkę i troszeczkę dokładamy z rąk, tak żeby biodra, uda leżały na podłodze, tak? A my prostujemy się jak kobra. I jest wdech. Głowa do góry. I oddychamy. To samo, ludzie z jakimiś chorobami żołądka przewlekłymi nie mogą robić tej pozycji. I jest następnie wydech, złączamy stopy z tyłu i przechodzimy do pozycji Parvatasana góry i lewa noga do przodu, wdech, wydech, prawa noga do przodu, wdech do góry, wydech, ręce przed klatką piersiową i mamy zakończoną całą jedną. Mamy zakończoną jedno powtórzenie w pierwszej rundzie. Zaczynaliśmy od prawej nogi. Jedna runda składa się z 2 powtórzeń. Prawa i lewa noga. I zalecane jest minimum 6 takich rund dziennie, czyli 12 to się tam liczy na godziny w ciągu dnia, tak?
W ogóle dążymy do 12 rund, czyli 24 powtórzeń na 24 godziny dnia. Ja sobie robię 6 słońca, 6 księżyca. Księżyc bardzo fajnie, no, działa mocniej. I tak, i teraz zaczynamy, przechodzimy do lewej strony drugiej rundy, tak, i już pojedziemy sobie 6 razy. Zobaczycie, że każde powitanie do słońca będzie wyglądało inaczej. Wsłuchać się, robiąc powitania do słońca, to ćwiczenie w swoje emocje, w rytm serca, w to, jak się czujemy, robić wolniej, jeśli chcemy robić wolniej. Czasami później, już w późniejszych treningach, kiedy przećwiczymy jogę Darsan, będziemy czuli, co chce ciało, a co chce umysł, i gdzieś tam fajnie te ćwiczenie poczujemy, jak nas będzie regulowało. Tak więc pojedziemy sobie 6, czasami szybciej, czasami wolniej trzeba robić, tak, ale przygotowujemy się, ręce przed klatką piersiową, wdech, wydech, wdech, wydech do przodu, wdech, lewa noga do tyłu, maksymalnie, lewa noga do tyłu. Czujemy to? Czujemy teraz tą różnicę. Zobaczcie, ile razy przerobiliśmy prawą nogę, żeby nauczyć się całej sekwencji, tak? Czujemy teraz tutaj, ja Wam powiem, że ta pozycja, jeśli zaczniemy w niej troszkę dłużej czasu spędzać i troszkę pracować, tutaj fajnie, ja miałem kręgosłup też w tą stronę do boku, troszeczkę idący, tak? Zauważyłem to podczas ćwiczeń jogi. Ta pozycja tutaj fajnie mi pomiędzy biodrami pozwoliła uregulować tutaj właśnie to skrzywienie. Tak więc lewa noga jest z tyłu, my zaokrąglamy plecy, palce u rąk dotykają maty, palce u stóp też. I jest wydech, prawa noga do lewej nogi, oddychamy, balansujemy się do tamtych powtórzeń. I teraz normalny oddech, kolana, klatka piersiowa, obniżamy się na rękach, broda na podłodze. I tu jest wdech, kobra. Kobra, tutaj jest fajnie praca z ramionami. Później jest jeszcze kobra, która robi skręty, ale to dla późniejszych praktykujących. I tu jest wydech, wracamy do pozycji góry. Wdech, prawa noga do przodu. Prawa noga do przodu, bo tam lewą pierwszą stawialiśmy do tyłu, tak? Wracamy do pozycji. W tej pozycji byliśmy, jak postawiliśmy Ashwasanchalasana, jak postawiliśmy lewą nogę do tyłu, tak więc wracamy. Pamiętamy? 4. zasada jogicznej dyscypliny. Tak jak zaczynaliśmy, wracamy. To właśnie powinno być tak. Wdech, wydech. Lewa noga do przodu, głowa do kolan. O, jak czuję, jak mi się tam przelała woda. Wdech, ręce do góry. Ręce do góry, biceps przy uszach. Sam siebie muszę pilnować. Wydech. Ręce przed klatką piersiową. Zmęczenie umysłu od ćwiczenia, mówienia. Trzeba oddech regulować. Ok. Jedziemy, wsłuchajcie się w mój oddech. Jest wdech do góry. Wydech. Na dół. Wdech, prawa noga do tyłu. Wydech, lewa noga do tyłu. Góra. Pozycja góry. Kolana, klatka piersiowa, broda na podłodze. Wdech, kobra. Na rękach podnosimy się do góry, prostujemy najpierw ciało, tak? Prostujemy najpierw ciało
i podnosimy się. Biodra, uda na podłodze. Głowa do góry patrzy, wdech. Wydech, góra. Pozycja góry. Tak, prostujemy nogi w kolanach. Ręce w łokciach prosto. Stopy całe na podłodze. Nogi złączone. I wdech. Teraz lewa noga do przodu. Druga runda. Pierwsze powtórzenie. Wdech. Wydech. Wdech. Do góry. Wydech. Ręce przed siebie. Wdech. Wydech. Wdech. Lewa noga do tyłu. Wydech. Prawa noga do tyłu. Wdech. Oddychamy normalnie. Kładziemy kolana, klatkę piersiową, brodę. Wdech. Prostujemy ciało i na rękach podnosimy tułów do góry. Wydech. Cofamy się na stopy. Wdech, prawa noga do przodu. Wydech. Głowa do kolan. Wdech. Wydech. Wdech, ręce do góry. Wydech. Ręce na dół, pochylamy się. Wdech, lewa noga do tyłu. Wydech, prawa noga do tyłu. Oddychamy normalnie. Kolana, klatka piersiowa, broda na podłodze. Wdech. Prostujemy ciało do góry. Kobra. Wydech. Wracamy na stopy, stoimy na pełnych stopach. Wdech. Prawa noga do przodu, pomiędzy ręce. Wydech. Lewą nogę dostawiamy do prawej nogi. Tak, tutaj prostujemy kolana, głowa do kolan. Wdech. Ręce do góry. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Prawa noga do tyłu. Wydech. Normalnie oddychamy, kolana, klatka piersiowa, broda, wdech. Kobra, wydech. Pozycja góry, wdech. Lewa noga do przodu. Wydech. Puchyl, przechył do przodu. Wdech. Przechył do tyłu. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Kolana, klatka piersiowa, broda. Wdech. Prostujemy się i kobra. I wydech. Lewa noga do przodu. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Lewa noga do tyłu. Wydech. Wdech. Oddychamy normalnie. Wdech. Wydech. I teraz tak. Wdech. Jak ktoś nie może skupić się na medytacji, na pranayamie, nie może się skupić na 3-4 oddechach nawet, to jeszcze szybciej niech robi sobie powitania do słońca. Wdech, wydech, wdech, wydech, ale skontrolowanym oddechem. Normalnie oddychamy, kolana, klatka, broda, wdech, wydech, wdech, lewa noga do przodu, wydech, wdech, wydech. I jeszcze szybciej, wdech, zmęczyć ciało, wydech, wdech, a umysł potem w medytacji się podda. Wydech, prawa noga do tyłu, oddychamy normalnie, kolana, klatka piersiowa, broda, wdech, prostujemy ciało, kobra, wydech,
Wdech, prawa noga do przodu. Nie, lewa noga do przodu. Też zmęczenie. Bardzo dobrze. Wydech. Wdech. Zakończyliśmy bodajże 5. rundę. A teraz się uspokajamy. Tak, czyli ręce przed klatką piersiową, wdech. Nie maksymalnie. Do tyłu zaokrąglamy plecy. Wydech. Plecy prosto, robimy dokładnie. Palce dotykają maty, wdech. Zakrzywiamy plecy, patrzymy do góry, wydech. Lewa noga do tyłu. Mocno plecy rozciągamy. Achillesy, kolana. I oddychamy normalnie, kolana. Klatka piersiowa, broda na podłodze. Łapiemy oddech. Wydech i wdech do góry. Do przodu. Prostujemy się. Do góry kobra. Wydech. Stajemy na stopach. Ręce w łokciach prosto, w kolanach prosto. Wdech. Lewa noga do przodu. Patrzymy do góry. Okrąglamy plecy. Wydech. Wdech. Do góry, z bioder. Wydech. I ostatni raz, normalne tempo, wracamy. Podążamy za oddechem. Wdech. Wydech. Wdech, lewa noga do tyłu. Wydech, prawa noga do tyłu. Normalnie oddychamy. Kolana, klatka piersiowa, broda na dół. Wdech. Prostujemy ciało i podnosimy się na tułów na rękach. Kobra. Wydech. Parvatasana. Pozycja góry. Wdech, prawa noga do przodu. Wydech, lewa noga do przodu. Wdech do góry. Wygiąć się. I wydech. Ręce przed klatką piersiową. Opuszczamy dłonie i czujemy energię. Ja już dziś 6 zrobiłem rund. Te były całkiem niezłe. Dzięki bardzo. 66 subskrybentów. Jak będzie 500 000, YouTube da mi fajne jakieś rzeczy do aktywowania. Chciałbym to sprawdzić, więc proszę Was o... Chyba to na początku powinienem powiedzieć. Nie wiem, czy ktoś dotrwał do tak długiego treningu. Tak więc proszę tam o polubienia, o zaznaczenie kanału, żeby przychodziły powiadomienia z mojego kanału. To mi bardzo pomoże. Tam możecie fajnie, jakbyście te linki kopiowali, klikali. Też tam dużo mi to pozwoli w rozwoju tego kanału. Dzięki. Oczywiście ten trening powinniśmy zrobić już przygotowani po szantowaniu OM, ale tu ono nie jest takie ważne jak przed asanami z pierwszych treningów z grupy antyreumatycznej, ponieważ tak jak wspomniałem, powitania do słońca są z grupy, gdzie mantrowanie jest same w sobie. Ono ma uaktualnić tą mantrę, tak więc dzięki wszystkim za oglądanie, że dotrwaliście znowu do końca w długim wideo i
Hari Om Tat Sat. Dzięki, do usłyszenia. Aha, no jeszcze tylko podsumowanie, co się działo, tak? Tak więc w pierwszych lekcjach przerobiliśmy dół ciała, w drugiej lekcji górę ciała, grupę antyreumatyczną, dodaliśmy oddychanie i połączyliśmy to w całość, tak? Przerobiliśmy 2 aspekty z jogi naszego ciała i te treningi przez kolejne 2-3 miesiące proszę sobie robić i potem jak jakieś dolegliwości ustaną, proszę przejść tutaj do powitań słońca, a no kolejne wideo już po nowym roku, tak więc dzięki bardzo i do usłyszenia.